Glava druga. I dođe anđeo gospodnji od Galgale u Bokim i reče: Izveo sam vas iz Egipta i doveo vas u zemlju za koju sam se zakleo ocima vašim. I rekoh: Neću pokvariti zavjeta svojega s vama do vijeka. A vi ne hvatajte vjere sa stanovnicima te zemlje. Oltare njihove raskopajte, ali ne poslušaste glasa mojega. Što ste to učinili? Zato i ja rekoh: Neću ih odagnati ispred vas, nego će vam biti kao trnje i bogovi njihovi bit će vam zamka. A kad izgovori anđeo gospodnji ove riječi svim sinovima Izraelovim, narod podiže glas svoj i plaka. Zato prozvaše ono mjesto Bokim i ondje prinesoše žrtve gospodu. A Jozua raspusti narod i razidoše se sinovi Izraelovi svaki na svoje nasljedstvo da naslijede zemlju. I služi narod gospodu svega vijeka Jozuina i svega vijeka starješina koje živješe dugo iza Jozue i koje bijahu vidjele sva velika djela gospodnja što učini Izraelu. Ali umrije Jozua sin Nunov, sluga gospodnji, kad mu bijaše 110 godina. I pogreboše ga u međama nasljedstva njegova u Tamnacari u gori Efraimovoj sa sjevera gori Gasu. I sav onaj naraštaj pribrasek ocima svojim i nasta drugi naraštaj iza njih koji ne poznavaše gospoda ni djela koje je učinio Izraelu. I sinovi Izraelovi činiše što je zlo pred gospodom i služiše Baalima. I ostaviše gospoda Boga otaca svojih kojih je izveo iz zemlje Egipatske i pođoše za drugim bogovima između bogova onih naroda koji bijahu oko njih i klanjaše im se i razgnjeviše gospoda. I ostaviše gospoda i služiše Baalu i Astarotama. I razgnjevi se gospod na Izraela i dade ih u ruke ljudima koji ih plijenjahu i prodade ih u ruke neprijateljima njihovim u naokolo i ne mogaše se više držati pred neprijateljima svojim. Kuda god polažahu, ruka gospodnja bješe protiv njih na zlo, kao što bješe rekao gospod i kao što im se bješe zakleo gospod. I bijahu u velikoj nevolji. Tada im gospod podizaše sudije koji ih izbavljahu iz ruku onih što ih plijenjahu. Ali ni sudija svojih ne slušaše, nego činiše preljubu za drugim bogovima i klanjaše im se. Brzo zađoše s puta kojim iđoše oci njihovi slušajući zapovijesti gospodnje. Oni ne činiše tako. I kad im gospod podizaše sudije, bijaše gospod sa svakim sudijom i izbavljaše ih iz ruku neprijatelja njihovih svega vijeka sudijina. Jer se sažali gospodu radi njihova uzdisanja na one koji im krivo činjahu i koji ih cvijeljahu. A kada sudija umrije, oni se vraćahu opet i bivahu gori od otaca svojih, idući za bogovima drugim i služeći im i klanjajući im se, ne ostavljahu se djela svojih ni putova svojih opakih. Zato se raspali gnjev gospodnjina Izraela i reče: Kad je taj narod prestupio moj zavjet koji sam zapovjedio ocima njihovim i ne poslušaše glasa mojega, ni ja neću više ni jednoga goniti ispred njih između naroda koje ostavi Jozua kad umrije. Da njima kušam Izraela, hoće li se držati puta gospodnjega hodeći po njemu, kao što su se držali oci njihovi ili neće. I gospod ostavite narode i ne izagna ih odmah, ne predavši ih u ruke Jozui.